Tiupan angin kencang layaknya badai menerjang wilayah Kabupaten Flores Timur, Pulau Flores mengakibatkan sejumlah rumah warga dan sejumlah fasilitas umum rusak berat. Satu di antaranya adalah rumah milik Kamsina Ibrahim berusia sekitar 70-an tahun di Kelurahan Eka Sapta, Kecamatan Larantuka pada Minggu tanggal 1 Januari tahun 2023 sekitar pukul 14 WITA. Perempuan berstatus janda lanjut usia, lansia, itu dikabarkan tinggal seorang diri pada rumah berdinding tembok berukuran kurang lebih 6 x 8 meter persegi yang saat ini berdiri tanpa atap seng. Waktu kejadian, Mama Kamsina tidak ada di rumah. Dia sekarang ada di anaknya di atas talan 3, ujar Nur Abdul Aziz tetangga Kamsina. Plafon rumah beserta atap seng sudah terbongkar. Rangka atap yang terbongkar akibat diterpa angin juga menghantam atap rumah tetangganya hingga jebol. Ada pula satu unit rumah berada persis di belakangnya yang mengalami kerusakan cukup berat. Atap seng terbongkar membuat penghuni rumah terpaksa mengungsi di keluarga dekatnya. Menurut Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Flores Timur, Avelina Manggota Halan, saat ini pihaknya sedang mendata kerusakan rumah dan bangunan lainnya dalam wilayah kota Larantuka dan pedesaan. Penjabat Bupati Flores Timur, Doris Alexander Rihi sudah menginstruksikan agar dilakukan rapat tanggap cuaca ekstrim yang sedang melanda wilayah itu. Keadaannya nanti seperti apa akan kita informasikan. Besok pagi, Senin tanggal 2 Januari tahun 2023, kami rapat dengan Pak Penjabat Bupati terkait cuaca ekstrim ini, kata Avelina Manggota Halan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.